Gelişen yüzüyle İstanbul ilçeleri arasında adından sıkça söz ettiren ilçemizde cennet memleketimizin dört bir köşesinden gelerek buraya yerleşmiş ve burada hep birlikte kardeşçe yaşamaktayız. Anadolu gibidir Bağcılar. Bizler birbirimize gönül bağıyla bağlıyız ve bu bağın adı da memleket sevdası. Cennet yurdumuzun farklı yörelerinden gelip Bağcılar'ın kültürüne zenginlik katan sizlerin ata ocaklarınıza dair hazırlamış olduğumuz bu belgesellerle kardeşliğimizi daha da pekiştirmek istedik. Birbirimizi daha da yakından tanıyalım dedik. Modern belediyecilik anlayışıyla daha modern, daha gelişmiş bir adım önde Bağcılar için durdurak bilmeden çaba göstermeye devam edeceğiz. Bu belgeselleri izleyip ata topraklarınız olan özleminizi bir nebze de olsa giderin istedik. İyi seyirler diliyorum. Van Çatak Kanispi Şelalesi. Beyaz şelale. Evet, Kanispi'nin anlamı bu. Akarken oluşturduğu süt beyaz renginden dolayı beyaz şelale denmiş adına. Anadolu'da keşfedilmesi, görülmesi gereken birçok yer var. İşte bunlardan biridir Kanispi Şelalesi. Kayaların arasından gürül gürül akan şelale, bölge halkının uğrak yeri. Serinlemek ve şelalenin sesiyle huzur bulmak isteyenlerin adresi. Van iline 75 kilometre, Çatak ilçe merkezine 5 kilometre uzaklıkta olan şelale, Van-Çatak yolu üzerinde yer almaktadır. Suyun çıkardığı ses, insanın yüreğini ve içini okşarken, suyun karşısında bulunan ve etrafı yeşil doğa örtüsüyle kaplı köyün manzarası ise ayrı bir güzellik oluşturuyor. Şelalenin önüne bir de balkon yapılmış. Fotoğraf tutkunları için unutulmaz bir deneyim. Kanispi Şelalesi'nin çevresine çok güzel bir mesire alanı yapılmış. İstediğiniz zaman canlı alabalık alabilir ve yiyebilirsiniz. Mesire alanı ve çevresi oldukça temiz ve güzel yapılmış. Hem sizin hem de çocuklarınız için unutulmaz bir tatil olabilir Beyaz Şelale.